Ai, Murray Vermagin, na páistí óga tásúla agam go bhfuil sibh go maith. Tá mé ima ofic inniu. Agus an teachtain seo this week fanní mé ima ofic. An teachtain seo caite chuí mé ar Horace. I went on a tour last week agus chonig sibh cad a chonig sibh ríis an préacán, chonig sibh brúscar ar an bhéir na faca agus chonig sibh na páistí ag sprí. A fanní mé an seoch inniu. Cloisiom glórtha las mé a fanní mé. La roi mé libh a ríis an teachtain seo faoi Caitheamh Aimsirí. Is íhanlum Caitheamh Aimsirí. Agus an ceannas fearlam ná bheith canú bhuailm ceanna chanadí Vermagin. Seo ceann na cinnas fearlam. Casim mé an camera timpa go bheici sibh, seo ceann faoi fraganna. Fraganna beag go glasa, fraganna beag go buí, fraganna beag go glasa, is a mommy in a sea. Daddy fraganna sinna heasaf, le madja in a love, shop madja in a love, madja in a love. Eg múnú duna fraganna, sin ag teachall, ag teaching the fraganna. Cén huile snov, how to swim. Agus an bhecinn sibh an clár dómhatáige. Céim a hain, mar seo agus céim a dó. Is múnteoir maithí daddy. So, sin an Caitheamh Aimsirí atá ag an daddy frog. A bheith ag múna, a bheith ag teaching. Is maithlam a bheith ag múna freisin, ach is brálam a bheith ag canna. Agus tá níos mó ná sin agam sa leabhar freisin, ní is agam bhfuil an tam agam. Is leabhar áilín é, fan go bheici me. Tá ceanna áilín an seo agam. Chéin sin mar sé tóca sé písa chun é a aimsiú. So casim me an camera timpeall go bheici sibh. Yeah. Fan go bheici mé ná tá a géirí é bhailiú. Seo íní míní maithní mó a scaoilge agus chéin sin mar seo. Lúrbog learbog buí ó néal, néal an fíbán, píbán, súlach, secna, milach, curna mérach, félam fiú, félam fiá, machi chahan ar chúl an trohan, sústín, bústín, buile bogda hústín, crapaisteach an féic gog an féic gog hui. Woo! Bhí mé canaide haisan sin freisin. Íní míní maithní mó a scaoilge arán sé sin cliste go leor. Well, hahan sé sin lum. Hahan sé go mórlam. Agus hahan a bheith ag múna le daddy. A tá árán eile agam díobh. Mar sin é mar Caitheamh Aimsirí agus ní bhuair mé éon chance cannaí inniu. I didn't get any chance to sing today. A tá chance agam anis. Casim mé mar chamra timpeall go bheici sibh. Teddy. Teddy beag óilín. Có bhfuil Teddy? Tá sé seo. Teddy beag óilín. Teddy beag buí. Hit sé sa fork agus tá sé an chin. Tá sé in a labba bheag. Jin mé leabató, tá sé in a labba bheag, tá sé in a lí, Teddy beag óilín, Teddy beag buí. Tháinig an doctúrí gár chunan si, cóhfuil Teddy beag buí. Tá sé in a labba bheag, tá sé in a lí, Teddy beag óilín, Teddy beag buí. Ghortaí sé a chus agus gortaí sé a love, gortaí sé a húil agus gortaí sé a bhéal. Anis tá sé in a labba bheag, tá sé in a lí, Teddy beag óilín, Teddy beag buí. Ní sé sin rugad an rá. Agus tá níos mó agam don árán sin a stopimén sin níos mó bhíorsaí. So fágmén sin é agus curma idir le héamh. Ag leabhart faoi Caitheamh Aimsirí atá me Vermagin. Sin an fágur fiúch mé an leabhar seo. Díra chun Caitheamh Aimsirí éagsúla, different chun Caitheamh Aimsirí éagsúla a haspáin síomh. Saibh? Is seo í saibh agus tá sé Jackerí a hásamh. Tá spáin mé díobh. Scríbhneoireacht, writing? Ní maith léi scríbhneoireacht. Snómh!
Ní maith le hí snómh. Snómh, ní maith le hí sin. Ceol! An maith le hí ceol? Fan go bhfeicimid. Well, ní maith le mami ceol. No, ní dhéanfaí sí ceol ach an airad. Cnital! Tá sí gairí feargach, ní maith le hí cnital ach an airad. Féach an bus atá orthaí sin. Tá an cat ag sprí leis an líróid olana nach bhfuil. Cad faoi ri le daddy, an maith le hí a bheith ri. Sin smaoinemh ma. Ach, no, tá dad too slow ag dul ag ri. Tá sé róháil ag dul amach ag ri. Féach, agus inis tá sé complaining. He's ag garrán. No, bí ag garrán, daddy, agus sé ag ri. Tá saib thuirseach, ní maith le hí a bheith ag ri le daddy. Jenny minic cinile go tapa, cócrocht! Oh, práiseach, ní maith le hí cócrocht inis. Ag obair sa gordín le dadó? Tá na weeds ar eis rís na fílí, ní maith le hí bheith ag obair sa gordín le dadó. An clifa ríomhre, sin ceann má tá me ceapa, tá Caitheamh Aimsirí aici inis ach níl mami sásta le sin. Tá mami crusta. Tá mami ina seasa bheith an doras ag rá. Tí a maith an doras. Tá an aimsir go háilinn, bí ag sprí faoin spéir. Chur stoppa le sin inis a thaimh. Put. Ag ní an chóir mar Caitheamh Aimsirí steal inis gan seochar an talamh agus feic an bolgóidí agus snas ar an gár at ní maith le hí sin. Féach, búta sí flochhéici, beidir gohfuil a gúna flochomá. Bheicinn tú an píbán, tá cos ceangail seán sin. Bí cuaramach, bí careful saibh agus ná titch. Iscar fud na háte. Tá sí floch, fan go bheice sibh, tá spáinna mé cadas flochtíomh. Tá budgéil an seothagam díomh. Budgéil. Isce. Tá sí Jackar é a oscailt. Seo budgéil isce. Cáil an tuisce, tá an tuisce sa budgéil. Well, tulcí sé secondam. Tá an tuisce sa budgéil. Now, inis féic, go jazz. Tá an bird tírim a féic, chuir mé beaggan ína. Inis, féic, tá an bird flo. Tá a lá flo. Tá a bhrís de flo fiú. Is plaicín mé. Tá méid plaicíocht. Tromói mé ma lámh ná inis. Tromói mé ma lámh, tá ma lámh tírim, agus tromói mé an bird, tromú ag tromú. Ag tromú, tá mé ag tromú inis. Tá an bird tírim. A tá ma bhrís de fós flo. A rail am a ríis. Tugan an fearn fuist, liturgy agus tá stampa agus seola ar fan go bhfeicimid. An bhecinn sibh asúla, tá sí thosásta litir mór ada, agus ar scoil tá spáinn sí an litir den múnseoir. Tá múnseoir sásta, tá saibh an sásta, tá Caitheamh Aimsirí aici inis. Is maith leithí a bheith scríomh. A bheith scríomh, is maith leithí a bheith scríomh, bhfuil maithú saibh. Tá mé sásta go bhfuil tú sásta, mar ní rá sí sásta ag an tús. Bheicinn sibh sásta ag an tús? Ní rá sí sásta bhí brón arthaí. Ach anis. Tá áthas arthaí. Yay! Má húsáibh. Ok, ná anis, má Caitheamh Aimsirí héin a ríis, fan go bheici sibh. Dá mé má chumán ar an urlars even am a bheith immert máineachta. An bhecinn sibh má skillanna. Ní siad ró chun an bhfuil, sa pub cuineann sitar súsan éar up, agus an sin, ní si sin ró gona, agus ar noise, even am a bheith. Fan go bheice sibh ag léimar seo, féic. Bing! Hahan si sin go mórlam a bheith ag léimar an líróid mór bhuí. Bhí si sin rás an líróid mór bhuí. Als mar chlóréad an he chorális beag anín a bhí sé sin go brá. Féic?
agus I gcónaí fágam iad an mhuitheann sin ar an urlordam, mar nuair bhín an tamagam, nó beidir nóméad le spárlagam, bín chance agam an sin spríló. Líróid war bhuí, come on, agus má slite. Well, is iad sin mo Caitheamh Aimsirí. Canna ag sprí leis an líróid war bhuí agus an come on agus an sitar sin amáneocht. Agus ar nói is even an freisin a bheith ag tógáil féic, a bheith ag tógáil le Lego. A bheith an túna písaí, is even a bheith ag tógáil ach Jenny mé sin ar ball beag. Now, cric nóid mé le scéal eile díobh, mar siopbúthal agus níl sagam cad as anam dó. Glíam sémas ar gomininic is brá leis a bheith ag ihe sin an Caitheamh Aimsirí atá ag a bhéic ar a cheanga chortha an sin agus a íochla bána sa bhéalaise a cheanga agus a íochla. Tá sé géirí an capra sin ihe agus ar nói sin an capra nach an capra mór. Fan go bheice sibh. Tá ucras an damhnarm. Níl sé sásta. Pure ráiste. Bhín chuire sútha talún banánaí. Cad eile tá sin aige ní mé gomlan cin sé rígíní is tócha. An sin sucríonn sé ar phlean ba lam capra. Bhín sé bringnóidí faoi. Cuirdann sé, well, fáann sé an tarrán. Bhecinn sibh sin. Fuair mé arrán. Chuir mé im mar sin. Chuir mé letíis agus cáisiir. Letíis agus cáisiir. Agus cad atá chur amach aige cheanga. Chur amach de cheanga mar sin. Cosú le níos agam Maori. No, na himróirí imar an rugby le New Zealand go minic. Na dhéanann siad sin ar dhéanann siad an haice. Cuireann siad ag deangatha amach mar sin. Agus seo sin tráta chuir mé fiol agus tráta ar. Tá sé gairí níos sásaí an tamar fad. Agus tá cheancha curtha seachan na bhéalaige sa fictar sin a bhfuil mar tá sé he's getting ready to eat, isn't he? Tá sé fáil réad an ihe. Chuir mé sás, sin sás, agus arrán eile ar. Inis. Tá tú beag nó gan Séamus. I call him Séamus. Glíam Séamus ar. Níl is agam céin fá. Ach. Mahu. Agus inis. Síonn sé ar an ganook. He sits on the Canuck. And bhecinn sibh na cuirí beaga. He's a giant. Is fachach agus ihin sé an capra ar a hábhín só. Féic díra cosúlimse mar tá Caitheamh Aimsirí eile agam a bheith ithe. Ihin sé a capra ar a hábhín só. Hóide, is lumsa níle aon duine eile. Hóide, agus seo hiisce go háilinn. Mun an scéal críochnithe? Is matlam má capra mór. Nar sé sin go deas. Well, if fáil hahann sé sin go mórlam mis sé rála bhí sé ar rás ag labhairt faoi Caitheamh Aimsirí. Agus an teachtain sé thugan ba ceach nua agam díobh plan nua agus chéime nua, a new team don teachtain se thugan ní féidir an fannacht. In the meantime, idir an gálinn, have a good week, bí a seachtain maithagah agus feice mé sibh sa chlós. Is lumsa na fín chuire seo. An bhecinn sibh na fín chuire? Go blasa. Níl a haon duine eilíd. Is brá am a bheith ithe. Slán.